Sar-E Terang arong amekar Mohon Teron ahem sining recho mate barithe bari-e arnam aphan karkli mate kethok kejirpon. Thangthang achiklo niphai kethom arni Volongkom Aji constituency keparlo recho hidi Sar-E Terang arong amekar Mohon Teron ahem sining recho mate barithe bari-e arnam aphan karkli mate kethok chijirpon. Bangso sining recho mate barithe bari-e karklipon vomot vokan pen chenglok angdeng anghoi anta mesen me-et pen chethok chijirpon longlo puta charkli hemphu mate Mohon Teron pen than pachinidun. Lapen labangso sining recho barithe bari-e karklipon pining pen vophong kethom angdeng anlo. Kethom avophong ta mesen me-et pen pachunpon longlo pusi charkli hemphu Mohon Teron pen arong arat lapen bangso sining recho barithe bari-e karkli along nangchetongdun donrap mekar asar do-an aphan ta nangcherap nangchetodun thek apot kachoro pajirpon. Phuloni pen Barithe Tokbi report, Time News Diphu. Ong ahem barithe karkli along neli ta chetongdun. Pen tumi abangke karjap lo, arnam bithe pasun. Lasi umut vokan ta thekdun longlo neli ta. Umut vokan ta mesen. Langthe langpong, anghoi alangpong, kadokave ta mesen. Lapen arnam kachevan ahut ta la tovar angdeng, mo langthe lang langthe ta mesen san pare thap ta. Pen pini abangke hanbor kachelang lo. Hanbor kelang ta mesen. Mang kelang dam kadokave ta neli ta dunlo. Mesen sa langtung ta arnam ne ase mesen. Anan cholo neli ta chinidun ke. Long abangke. Lasi army ta cheron chebak ta lasonlo je. Ai, avophong aphak army abangke ala akurusar che-enpo. Aman laphan tipo. Anke jo isi abangke kene hala nohum asar aphan pipo. Pen isi abangke achor, arnam achor aphan chipipo. Dak kiridun cheng komat aphan ma. Laphan chipidunpo, isi ke borwa aphan chipipo. Lahelo aman kepathe nai nelitum abangke okjor pen la army la buphu labang dak lan dak arudang NA jaje nelitum abangke. Ke la barithe karkli kethok kejir along la ong an pen ingjir phili la kechiri pon nangkok kopi pulo la. Lake phili ingjir laso abangke chiri pon nangkok abangke nelitum tirim teram along ta nelitum thok pon jir pon nangkok. Sar an kethok puke hadak aman deng pon de phusar phisar, ongsar nisar.